Паян хулара ҫул ҫинче светофорпа никама та тӗлӗнтереймӗн. Инкексенчен асӑрханма пулӑшакансем кашни урамра тенӗ пекех пур. Анчах та вӗсенчен хӑшӗ-пӗри электричествӑсӑр ӗҫлет иккен. Хальлӗхе ку светофора эксперимент шайӗнче ҫеҫ вырнаҫтарнӑ. Апла пулин те ун тухӑҫлӑхне специалистсем хаклама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Электричествӑсӑр хӗвел энергийӗпе ӗҫлет вӑл. Кӑнтӑрла та, каҫпа та пӗрешкел. Каҫӑ пулнине асӑрхаттарса сарӑ ҫутӑ мӗлтлетӗ. Хальлӗхе кунашкал светофорсем Миттов бульварӗнче, Чернышев тата Хусанкай урамӗсенче ҫеҫ пур. Ҫитес вӑхӑтра хӗвелпе ӗҫлекен светофорсене ытти ҫул ҫинче те вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ҫутӑ юписем ҫук ҫӗрте уйрӑмах меллӗ пулӗ вӑл.